Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, tam sim no rov qab los ntsib tus hluas nkauj zoo zoo nkauj no lawm. Es yuav los noog nws lub npe thiab nws lub xeem rau nej paub na. Nyob zoo tus niam hluas, koj qhia koj lub npe thiab koj lub xeem rau peb paub es peb yuav los nrog koj hais lus ua kev lom zem os. Hu ua Nub xeem Muas no los? Cas koj yog xeem Muas thiab kuv kuj yog xeem Muas thiab. Es xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xwb. Zoo nkauj tag npaum koj es puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau thiab. Cov phooj ywg nej tsis tau muaj tus hlub no na, es nej seb leej twg nyiam thiab leej twg ho xav coj mus ua nyab no ces nej kav tsij maj mam nrawm nroos na. Es koj puas tau muaj tus hlub lossis muaj tej tug uas koj nyiam li? Tsis tau li. Zoo heev li. Koj nyob rau lub zos twg tuaj ne yom? Dab tsi na? Pov Tsaim los? Nyob no Pov Tsaim Hmoob Muas thiab. Zoo heev li. Nyob rau lub zos Pov Tsaim no cov phooj ywg, nyob rau teb chaws Phiaj Kas, teb chaws Nyab Laj na. Zoo nkauj tshaj plaws, tus no yog ib tug hluas nkauj nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb, zoo nkauj heev li. Es koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Yog ib txwm tsis kawm los yog tam sim no koj mam tsis kawm xwb? Koj kawm txog lub pes tsawg koj tsis kawm mas? Lab tsib. Es yog ua cas ho tsis kawm? Tsis xav kawm xwb ho tsis yog koj niam li tsis pub koj kawm ka? Li ko ntshe koj xav mus yuav txiv pob li. Tsis tau xav thiab cas ho tsis mus kawm ntawv mas? Tseeb yog ib tug ntxhais txawj xav thiab hlub niam txiv thiab heev li ne cov phooj ywg na. Es xav los nyob, yus yog ib tug ntxhais ces yuav tsum nyob tsev ua teb xwb no puas yog? Zoo heev li. Es koj qhia rau koj, koj puas muaj ib lo lus li cas hais rau peb cov phooj ywg tab tom saib ntawm no? Tsis muaj li. Zoo heev li. Ces ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj tseem los nrog peb hais lus ua si thiab. Es hnub no koj ib leeg tuaj xwb los yog koj nrog leej twg tuaj? Nrog phooj ywg tuaj los? Es xyoo tshiab no es koj puas tau nrhiav tau ib tug hlub uas tias koj nyiam li? Tsis tau li thiab. Yog tias kuv cov phooj ywg ntawm no nyiam koj lawm no es koj puas kam qhia koj lub Facebook rau lawv? Kam ka. Yog li koj lub Facebook hu li cas? Ha? Nub Muas Tsis Hlub no las? Hu ua Nub Muas Tsis Hlub no yog phooj ywg na, leej twg xav nrog nws hais lus no ces nej nkag mus rau lub Facebook uas hlub dab tsi no? Nub Muas Tsis Hlub no yog. Nub Muas Tsis Hlub no ne cov phooj ywg na, lub Facebook ua Nub Muas Tsis Hlub no ne. Yog tias tus phooj ywg twg xav nrog tus ntxhais no hais lus thiab sib paub ua phooj ywg no ces nej nkag mus rau lub Facebook uas Nub Muas Tsis Hlub no ne. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws thiab txawj hais lus tshaj plaws na. Es koj puas kam ib pliag peb mus tsham nej na? Kam ka. Yog li ib pliag peb mus tsham nej yom? Peb mus tsham nej puas txaj muag? Zoo siab tshaj plaws, yog li ib pliag peb mus tsham nej na. Ces nyob zoo koj, ua tsaug rau koj lub sij hawm tseem muab lub sij hawm los nrog peb hais lus thiab na.